mah. Paja ko disuruah bali tapuang lu. Payah di paja ko mah, pamaleh bana. Indah! Ma paja ko? Mancari kamar indak lo ado doh. Ma paja ko? Indah! Neneknyo tadanga dek abak maimbau paja ko deh. Indah! Ako kau, ah? Eh, apo, Bang? Kau ni maimbau-imbau je tadi, ka ma kau? Ndak tadanga dek Indah doh. Ako main apo lah dapek kau? Main Facebook, Abak. Oh, pacik, Bang. Facebook. Atu, apo lah bali tapuang tu? Eh, tapuang ah, sadang chattingan ah. Ah, chatting ko? Eh, chattingan yang pesan-pesan tu ah. Eh, abak ni pakai chatting ah? Chattingan, ndak ado chatting doh, Abak. Chattingan tu ado. Chattingan yang main di Facebook tu mah. Eh, dah, dah, jaleh, jaleh, dah, dah. Pokoknyo abak bali tapuang ah. Eh, maleh mah. Onde mande tau nak kau surang mah. Kalau baduo kau buek den gantuang kau mah. Kaso bana mah, Bak. Kana dek abak gunonyo tapuang. Amak upiak ka mambuek bubua. Pai mambali kok bakain saruang, Bak. Dek bisuak abak batambah gamuang. Batanyo upiak rajin, disuruah upiak pamaleh. Iyolah. Alah sangek jo dingin mambuek ati abak paneh. Bialah. Kok tahu cando iko, elok abak ndak baranak. Betul, Bak. Abak lah maengkang-engkang, upiak galak tabah-abah. Ai, galak kau disuruah yo. Pamaleh bana kau mah. Biarin, emangnyo pusto indak pikirin? Eh, eh, ya. Abak, yo, abak usah pamberang. Baa ka berang den? Urang pamberang, capek tuonyo, Bak. Baa lo abak indak ka berang? Baa. Anak surang, iyo bantuak karo. Eh, sorry, Kak. Anak surang indak mambaleh guno. Bialah. Dari ma abak tadi ko sasang-sasang, Abak? Kau mangecek kau tadi, kau disuruah bali tapuang kau, gilo pacebok ka pacebok tu, eh. Indak pacebok doh, Bak. Atu, atu. Facebook. Alah tantu doh, kau pacebok ka apo, ah? Ndak tahu doh. Bak, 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 jan berang-berang tu, Bak. Balian indak paket, Bak. Paket lah kau minta paket tu, atu. Eh, paket untuk bisa buka Facebook, bebek. Wah, tantu dah tiket-tiket, ah, kau tiket-tiket kau. Paket, ndak tiket doh. Alah tantu doh, kau pamaleh. Baca lah, Bak, dia mungkin balanjo kau. Kana dek abak gunonyo tapuang. Amak Upik ka mambuek bubur. Pergi mambalinyo bakain saruang, Bak. Dek bisuak abak batambah gembuang. Batanyo Upik rajin, disuruah Upik pamalas. Iyolah. Alasan angek jo dingin mambuek ati abak panas. Biarin. Kok tahu cando ika, elok abak ndak baranak. Betul, Bak. Abak lah maengkang-engkang, Upik galak terbeha-beha. Lah gaek abak, Bak. Iyo, nah, tu balai. Papa, oh papa, jangan pemarah. Oh, papa, Maya. Orang pemarah, cepat didiknya. Baa lo papa indak ka marah, nah. Anak surang iyolah bantuak kera. Betul, Pak. Anak surang indak mambalas guna. Yalah. Bak, Bak. Apo? Jan berang-berang tu. Baa tu? Yo banyak-banyak abak makan mentimun, ko berang. Si Mumun baa lo kecek dek kau namo den ko? Ih, ndak si Mumun doh. Atu baa? Mentimun. Oh, si Mimun. Mentimun. Apo tadi? Ih, pakak bana abak ko mah. Ah, tukak baa lo cewek. Abak ko lah mulai titi bana. Iyo, baa lai kau disuruah pamaleh. Balanjo ndak gadang. Tahu nak kau nak surang, beko dibuek adiak, apo tahu kau?